ennemuistsel ajal, kui kõik rahvamajad ajasid oma puhki otsast asju. No olid nime poolest rahvamajad, aga kiivalt hoiti oma tegemisi. Selle jaoks, et teised sunnikud nende tegemisi kopeerima ei hakkaks. Iga vallake tahtis ikka oma olla. Uhkelt oma! Kuid siis juhtus, et üks hiiglane tuli ja lükkas kõik kokku. Alguses tundus, et kuidagi ebamääraselt umuksis, aga nagu loodus tühja kohta ei salli, siis rahvamajades elu ei katke. Nagu sipelga pesad hakkasid nad tööle, aga see kord koos olid nad ju teineteisele lähemal kui muidu. Rahvamajade töö sipelgad ei istu ainult kohvilauas ja ei räägi sellest, kuidas ilm kehva on. Nemad ikka siblivad ringi, kella tundmata. Eks nad ikka kella tunnevad, aga töö on selline, mis aega ei küsi. Varahommikul alustavad ja mõnikord varahommikul ka lõpetavad. Isegi ilma jõuavad kiruda kohvilauas. Võt nii tublid on meie need kultuuri teenivad töötajad. Alguses oli raske ühte jalga käia, sest väiksemates rahvamajades käis vähem rahvas ja suuremates rohkem ja vahepeal vastupidi. Ajad olid muutunud. Inimesi oli üldse raske sinna rahvamajade sipelga pessa kutsuda, aga samas kehtib ikka reegel, et kui takistus on suurem, siis töö õnnestumisel on rahulolu ka meeletum. Rahvamajade suur ülesanne on hoida traditsioonid elus. No need, mida ikka väsimatult aastasadu korratakse. Neid, mida tihti öeldakse, et mis te sellest vanast katkisest vankrist enam peate. Aga kui vankri seisma jätad, siis tõuseb kisa. Et enam harjumus pärast üritust pole. Selle jaoks töötavad kultuurimajades sipelgad, et vanu asju üle värvida. Seada uude kuube, teha natukenegi moodsamaks pinnalt, et ikka meelitaks. Seest on ju ikka sama ustav traditsioon. Rahvamaja töötajad hoiavad meite hinge ja esiisade soove elus. Ja kui nad ära surnud ei ole, ega nad ei suregi.